Kagitan di National Disaster Resilience Month ita bulan di Hulyo, nagtipon-tipon di Municipal Social Welfare Officer ken Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer iti probinsya nga Abra. Dahito ikatap ng mapapigsapay ti child protection iti na duma-duma sektor, babay ni ti panakaputa ti Comprehensive Emergency Program for Children. Manariman ita ti panagsanay da, iti panangidaulo ti PDRMO, katinulong ti DSWD CAR. Based ijay law tayo gamin jay RA 10821 iman mandate na nga dapat amin nga LGUs i-localize na dahil tap no at least haan ko mga bababayaan dagitoy da ubing tayo and especially dagay pregnant and lactating mothers mo. Isuruan tayo dagitoy da LGUs no kas ano da nga agaramit iti plano para dagitoy da ubing pregnant women and lactating mothers tap no at least when disaster comes or before and after the disaster amuda no anya ba dapat di appropriate nga interventions anya ba ti appropriate nga activities nga iikwada ito'y da affected during disasters. Iso nga J-planning gamin makita tayo before J-planning makaaramid da gamin ngay anya ba ti sitwasyon dagay uubing. So from the situations nga identified dagay problems nga ma-identify dagay issues and concerns ijay da nga i-base jay plano dagay PPAs dati CEPCs. Itiman panawan ti Bagyo, ginginet kanda dumapay didigra ti local government unit ti umunang agresponde ng rona kanitig kasapulan na may bakwit. Iso abigbigan dagiti MSWDO ken MDRRMO ti kinapateg ti panakaputar ti Comprehensive Emergency Program for Children iti kada LGU. Kadakkel nga tulong kada kami kaputa during response iti disasters or calamities tayo ket dahito nga training kat suruan na kami to ano nga ikan iti importansya dagito ubing tayo. Yeah? So dati nga min awan iti kastoy. So mayat launay tatta ta nairaman nga iti plano tayo tapno may kantinan anay nga programa dagiti ubing aglalo dagiti vulnerable sectors nga kaskada suda. Ti mabalin nga ikabildan to ijay 3-year plan or depende no nya ti magiging agreement nga plan do 3-year 6-year plan. So possible nga ag-scout dati location for the construction iti evacuation center, possible matlang nga ag-propose da iti possible funding no awan man ti funding ti LGUs mabalin da nga ag-propose iti national agencies for augmentation kakasay. Or for example iti evacuation adu ti cases iti abuse. So kakakaro dagiti ubing syempre vulnerable dagaro so nga ti mabalin nga ikwada ijay plano da i-ensure da nga dapat amin nga responders tayo iti disaster trained da on how to protect dagay ubing haan lang nga dagitoy da police no dikat amin ko mga responders kat amuda no kas ano nga protektaran iti ubing. So, Malaksit iti proteksyon dagiti ubing. Sumaruno pa may raman dagiti vulnerable sector kasi elderly, PWD, ken dumabay. Ti expectaren tayo sir, more equipped dagiti MDRMOs ken MSWDOs iti probinsya nga Abra when it comes to handling children's in evacuation areas and other parts numan pay adda iti disaster nga sumangbay iti probinsya tayo nga Abra. Kabayatan na, naisuat met ti hands-only cardiopulmonary resuscitation wenno CPR activity nga inatendaran dagiti RHU staff iti na dumaduma nga ili. Paset na iti programa ti Provincial Health Office kas paset ti Resilience Month. Daya lang pa nag-compress iti may nga biktima tapno ti kasda masalwadan tayo iti biag di may nga tao and then dahito iso iti may nga wagas tapno may pakaammo kadag iti publiko kun maipakita kanya dano kas ano ti mangisalbar ti biag ti may sa tao. Adanto ti roll out danto met lang ijay in celebration of the Resilience Month. Patyan ti PHO dakkelabana gamamuan no kasano iti wagas si panag CPR gaputa dakkel ti kontribusyon na iti panangsalbar ti biag. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.